Ӕвӕццӕгӕн, алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ саби телефонӕй хъазыны бӕсты сывӕллӕтты фӕзыл йӕхи куыд ирхӕфса. Уӕдӕ Абайты Васойы уынджы цӕрджыты фӕндоныл дӕр дис кӕнын нӕ хъӕуы. Ахӕм фадат сӕ сывӕллӕттӕн нӕй. Сӕ разы хӕмпӕлы бын цы бынат фӕци, ууыл у сӕ тох. Домынц, цӕмӕй сын дзы саразой хиирхӕфсӕн бынат. Исты дзы рауайдзӕн сӕ фӕндонӕй ӕви нӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Херыгӕнӕнтӕ, хитулгӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хиӕрхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Сывӕллоны амондӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Тезгъо кӕнгӕйӕ де рдхордӕй раздӕр фӕуы, футболӕй хъазгӕйӕ пурти дуаргӕсы сӕрты фехс. Ныййарджытӕ дӕр ахӕм хъӕзтытӕй разы сты. Сӕ цот иумӕ, иу кӕрты, хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Уыдон дӕр уӕлдай хатт мӕт нӕ кӕнынц. Фӕлӕ, хъыгагӕн, се ппӕтӕн ахӕм фадат нӕй. Сывӕллӕтты фӕз иутӕм диссаг нӕ кӕсы, иннӕ хӕдзӕртты цӕрджытӕ та йӕм бӕллынц дзуары фӕзындау. Херыгӕнӕнтӕ ацы фӕзы сты уынджы иунӕг аттракцион. Арӕзт сты хуымӕтӕг ӕфсӕнбӕндӕнӕй. Абайты Васойы номыл уынджы ам цӕры 70 бинонтӕ. Сӕ фылдӕр бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъомыл кӕнынц, ахӕмтӕ. Фӕлӕ дзы йӕ сабибонтӕм гӕсгӕ дугъ кӕнын кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны афтӕ дӕр нӕ федтам. Уӕвгӕ уый диссаг нӕу. Уынг йӕхӕдӕг сосӕ фӕндаджы хуызӕн. Нӕ дзы бадӕнтӕ, нӕ турник. Сабитӕ сӕхи ирхӕфсынц интернеты, чырӕ телефонтӕ та сӕ риуыл хуыдӕй дарынц, уӕдӕ цы кӕной. Ныййарджытӕ уавӕрмӕ ӕвӕлмӕстӕй кӕсын нӕ хъавынц. Рахастой хъӕппӕрис Терчы былгӕрон хиирхӕфсӕн хъазӕн фӕз саразын. Ис нӕм бынат, фӕлӕ дзы хӕмпӕлгӕрдӕгӕй ацӕуӕнтӕ нӕй. Хорз уаид уыцы къудзитӕ ӕмӕ амброзийы бӕсты хъӕугӕ фӕз сабитӕн саразын. Администрацимӕ дӕр бацыдыстӕм, ӕнахъом сывӕллӕтты фарстаты хайадмӕ, мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Загътой, фадӕттӕ, дам, нын нӕй. Ууыл не рынцайдзыстӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕм ӕнӕмӕнг фӕзына уыцы хъӕугӕ бынат. Фондз азмӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ сызмӕлыд, хъусгӕ дӕр сӕ ничи кӕны. Уӕвгӕ, уынджы цӕрджыты фӕндид базонын, хъазӕн фӕзтӕ цы фӕткмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц, уый. Нырмӕ фарстайӕн дзуапп ссарын ӕнцон нӕ уыд. Ивгъуыд азӕй республикӕйы йӕ куыст кӕны программӕ «Ӕнцонвадат цардархайд», зӕгъгӕ. Цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ 52 кӕртмӕ Дзӕуджыхъӕуы базылдысты. Уыдоны хсӕн дӕс хъазӕн фӕзы. Программӕ федералон у, фӕлӕ бынӕттон хиуынаффӕйады администрацитӕ дӕр радих кӕнынц ӕхца. Уыцы фӕзуат хаст у программӕмӕ. Фӕнд кӕнӕм парк саив кӕнын, сывӕллӕттӕ дӕр рохуаты нӕ баззайдзысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы спортивон фӕзуат дӕр саразӕм. Уыцы хъуыддӕгтӕ снысан кодтам ацы аз бакӕнын. Администрацийы ӕмбарын кӕнынц, программӕ ӕнцонвадат царды архайд арӕзт цӕуы ӕрмӕстдӕр цӕрджыты курдиӕттӕ хынцгӕйӕ. Бирӕ фӕндӕттӕ сӕм ӕрбахӕссынц цӕрджытӕ ӕмӕ сӕм лӕмбынӕгӕй ӕркӕсынц. Фӕлӕ сӕм ис иу фиппаинаг. Хӕдзӕрттӕм ӕнӕзакъонӕй цы бӕстыхӕйттӕ саразынц ӕмӕ хъалонтӕ кӕм нӕ фидынц, уыдон программӕйы фӕлгӕтмӕ хаст не рцӕудзысты. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Гӕбуаты Артур, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.